Афӕдзы райдианӕй «Газпром» Межрегионгаз Владикавказ хӕстӕ бафидыны тыххӕй хъусынгӕнинӕгтӕ арвыста 31 000 пайдагӕнӕгӕй фылдӕрмӕ. 4500 хӕсджынӕн фӕхабар кодтой, сӕ нымайӕнты бӕрӕггӕнӕны рӕстӕг кӕй фӕуд кӕны, уый. Уый тыххӕй хъусын кӕны «Газпром» Межрегионгаз Владикавказы пресс-службӕ. Январӕй февралмӕ республикӕйы цӕрджытӕй райстой 8000 хъусынгӕнинаджы. Колл-центры оператортӕм сӕйраг фарстатӕ баст уыдысты ӕрдзон газ нымайӕнты бӕрӕггӕнӕнтимӕ ӕмӕ сӕ бахынцыны рӕстӕгимӕ, уыимӕ хӕсы бӕрцимӕ. Центры кусы, центр кусы куыстуӕттӕн ӕмӕ организацитӕн. Специалисттӕ сбӕлвырд кӕнынц, нымайӕн прибортӕ раст кусынц ӕви нӕ, цӕмӕй пайдагӕнджытӕ фидой, цы схардз кӕнынц, уымӕ гӕсгӕ. Хатгай афтӕ рауайы ӕмӕ квитанциты цы информаци вӕййы, уый раст нӕ вӕййы. Ахӕм цаутӕм колл-центры кусджытӕ се ргом здахынц ӕмӕ сӕ иуварс кӕнынц. Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ газдӕттӕн компанийӕ хъуамӕ исой аслам ӕмӕ ахадгӕ лӕггӕдтӕ.